Alore Salomon al clamà dongje a Gjerusalem i anzians di Israel, ducj i sorestants des tribûs, i princips des fameis dai israelits, par traspuartâ l'arcje dal pat dal Signôr de citât di David, ven a stâi di Sion. Ducj i oms di Israel si derin dongje dal re Salomon pe fieste, tal mês di Etanin, che al è il setim mês. I predis e traspuartarin l'arcje e la tende de cunvigne, cun dut il furniment benedît che al jere dentri. Il re Salomon e dut Israel cun lui a ufririn denant da l'arcje pioris e bûs, di no rivâ nancje a contâju, cun tant che and jere. I predis e puartarin l'arcje dal pat dal Signôr tal so puest, te cele dal templi, ven a stâi tal Sant dai Sants, sot des alis dai cherubins. In efiets, i cherubins a slargjavin lis lôr alis parsore dal sît, là che e jere l'arcje, e a protegevin parsore vie l'arcje e lis sôs stangjis. Chestis a jerin tant lungjis che di viodeviur la ponte stant te sale denant dal Sant dai Sants, ma no di fûr. Li a son restadis fintremai cumò. No 'nd jere nuie te arcje, fale lis dôs pieris dal pat che Mosè lis veve metudis dentri sul Oreb, lis pieris dal pat che il Signôr al veve fat cui israelits, cuant che a jerin saltâts fûr de tiere dal Egjit. Cuant che i predis a jessirin dal santuari, il nûl al jemplà il templi dal Signôr, e i predis no poderin continuâ a funzionâ par vie dal nûl. La glorie dal Signôr e jemplave il templi dal Signôr. Dissal alore Salomon: Il Signôr al à destinât di stâ tal nûl scûr. Po ben, jo ti ai fat un spetacul di cjase, un puest che tu puedis stâ par simpri. Po dopo, il re si voltà a benedî dut il popul di Israel, e dute la trope di Israel e stave in pîts. Al disè: Benedet seial il Signôr Diu di Israel, che al à fat cu le sô man ciò che al veve imprometût cu la sô bocje a gno pari David, disint: De dì che o ai fat saltâ fûr dal Egjit il gno popul Israel, no ai sielzude nissune citât fra dutis lis tribûs di Israel, par che mi fasessin sù une cjase là che varès vût di stâ il gno non, ma o ai sielzût David, par che al fasès di sorestant al gno popul Israel. Gno pari Davide al veve chê di fâi sù une cjase al non dal Signôr Diu di Israel, ma il Signôr disè a gno pari: Tu tu âs vût tal cjâf di fâ sù une cjase pal gno non, e tu âs fat dome ben. Però no tu sarâs tu a fâ sù cheste cjase, ma al sarà to fi, jessût dai tiei ombui, che al fasarà sù le cjase pal gno non. Il Signôr al à mantignude le peraule che al veve dite. O soi lât jo impen di gno pari David e mi soi sentât su la sente di Israel, come che al veve dite il Signôr, e o ai fate le cjase pal non dal Signôr, Diu di Israel, e o ai proviodût un lûc pe arcje, là che il pat che il Signôr al veve fat cui nestris vons, cuant che ju à fats saltâ fûr de tiere dal Egjit.